Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин Гуляевтар дьиэ кэргэннэрин тиэргэннэрин сырдатыахпыт. Үтүө күннэн Анастасия Николаевна, настроениең хайдаҕый? Үтүө күнүнэн тиэргэн биэриини көрөөччүлэр, настроение үчүгэй, сайыҥҥылыы. Күммүт да үчүгэйэ бэрт бүлүү бүгүн. Анастасия Николаевна, дьэ, эн тиэргэҥҥэр үүнээйи ханнык көрүҥнэрэ баалларый? Барыта көҕөрөн, сырдаан турар дии. Оттон мас бу саха сиригэр олорор мастар оттон үксэ бааллар уонна оттон ону таһынан бу яблоня баар, туох акация баар, черемуха баар, туох сирень баар, чэтинник туох облепиха, рябина тати мастары үүннэрэбин ахан. Анастасия Николаевна, эн бэйэҥ агроном идэлээххин дии, ол иһин хас биирдии мас хайдах үүнэрин билэриҥ буолуо. Дьэ, сирень хаһааҥҥыттан сибэккиилэнэр эбитий, ону чугаһаан көрүөххэ эрэ уонна кини хайдах сиргэ өһөбүлээн олорор эбитий? Сирень, сирень мас оттон күннээх, күннээх сири өһөбүлүүр. Уонна оттон хас хас сылыттан сибэккилиир диэн буоллаҕына, оттон кини условиятыттан хайдах условияҕа хайдах сиргэ олорбутуттан көрөн кини үһүс төрдүс сылыгар уже сибэккилиир. Ону холобура кини олох кини условията буоллаҕына олох почвата сөп түбэспит буоллаҕына кини сылга олох биир сезоҥҥа метр биирдии метрэ эбиллиэн сөп. Онуттан бу сирень буоллаҕына кини кыһын кинини бастакы сылларга бүрүйэбит маннык сытыараммыт хаарга бүрүйэбит тоҕо диэтэххинэ то кини төбөтө төбөтө үлүйүөн сөп ону ол иһин ол үчүгэйдик кыстаатын диэммит онтон иккис сылыгар мин туох кэтэппитим куул кэтэппитим онон буоллаҕынаттан арыый бу уһаан турар онтон били сорох дьоннор кыайан били төбөтүн хайаабаккалар маннык намыһах баҕайы буолар уонна анныттан маннык үүнэ турар онтон онтон уже бу үһүс сылыгар төрдүс сылыгар уже кинини кыайан бүрүйбэккин оннуттан бу бэйэтэ уже дьаалытынан үүнэр уонна былырыын миэнэ сибитии гыммыта бу билигин эмиэ дьэ бутоннанан дьэ сибэккилээри турар Онтон бу сирень ҥэ кутталлаах үөннэринэн ханныктары ааттыаҥ этэй? Онтон сиреньҥэ Бу мин олоппутум даҕаны киниэхэ биир даҕаны үөн түһэн хайыы илик. Кинини эмтии да обработкалыы да иликпин. Мин буоллаҕына сыл аайы бу мастарбын олох үүнээйибин барытын кыһын сайын устата үстэ аһатабын. Тугунан? Удобре күлүнэн бастаан күлү саас олох күлү күл кутабын Вот перегной кутабын анныгар уонна азофоска удобрение. Уонна уутун дьэ ууну хайыны быһа олох үчүгэйдик обильно кутуохха наада. Үүнээйи ханнык баҕар кустарник мас олох үчүгэй ууну куттаххына олох үчүгэйдик үүнэр. Онон буолла уутун кыайыахха наада уонна ол аһатыахха наада хайаан даҕаны. Оннуттан коровягынан сааҕынан да эмиэ аһатыахха син туох өссө ордук буоллаҕа дии туоҕунан аһатарын. Ону сайын устата холобур ардах түстэҕинэ даҕаны биһиги сирбитин инчэтэр эрэ буоллаҕа дии. Ол иһин эбии уу кутарбыт хайаан даҕаны наада дии саныыбын күндү көрөөччүлэр. Дьэ онтон бу дельфиниумнар тураллар диэбитиҥ дии. Дельфиниум бу балаана олох биһиэхэ саха сиригэр олох кыстыыр бэйэтэ маннык үүнэр бу үүнэн таххан бу үүнэ турар бу маннык бэйэтэ эбиллэн иһэр ол эбиллэрин бэйэбит маннык көрөммүт пересадкалыыбыт маннык наһаа хойуу буоллаҕына кини эмиэ сибэккилиирэ мөлтүүр онон араараммыт олордон биэрэбит Анастасия Николаевна, онтон дьэ бу тиэргэммит хаҥас өттүтүгэр мас аллеята турар эбитчи. Холобур, яблоня баар, черемуха сибэккилээн турар, акация баар. Ону бу хаһан олордубуккутуй уонна төһө түргэнник мастар үүнэллэр эбитий? Буттан биһи бу дьиэҕэ 93 сыллаахха көһөн киирбиппит, дьиэ туттаммыт. Ол туттан бараммыт 94 сыллаахха бу мастарбытын сразу олордон киирэн барбыппыт. Бу харыйа, бэс, хатыҥ ити илэри аҕаламмыт олоппуппут, онон бу мастар уже 27 саастаахтар. Ону балаанаттан мин кэргэним Михаил Семенович олох маннык маннык туох оҥостуох маһы олордон маннык аллея курдук оҥоруохха диэн бурдук миэстэ хаалларбыппыт, былааннаабыппыт сразу. Уонна маннык бурдук кытыытынан мастары олордуохха оттутугар хойут оҕолор оонньуохтара диэн былааннаабыта. Оннук олордубуппут. Онтон бу кэнники яблоняны иин кэнники били хайааммыт олоппуппут. Ол да буоллар бу яблоня уже 15 сыл үүнэр. Бу яблоня бу свети гынаары турар. Бу кини сибирская яблоня диэн сеп кып-кыра бу киһи тыҥыраҕын саҕа астаах ол аһа аһын хомуйабыт, хомуйаммыт компот оҥоробут. Билигин бу олох свети гынаары турар, бу уже бутоннара бааллар. Онтон бу акация улааппыт ахан дьи хас саастааҕый? Бу акация эмиэ так алта иин хаастаах. Бу мастарга буоллаҕына оттон олох уута тиийиэн наада. Бу яблоня бу буоллаҕына 5 сылы быһа олох турбута. Онтон бу кэнники манна бассейн оҕолорго бассейн туруорбуппутугар хайны быһа чалбааннар олох биир бу 3 сыл иһигэр бу баччыкый буолла. 1 метреттен бу маннык буола улаатта. Онуттан үчүгэйдик уута тиийбэккэ турбут эбит. Олох бу онтон онтон ла бу үүнэн олох үөһэ бара турар. Сибэккилээтэҕинэ кып-кырасыабай буолуоҕа дии. Сибэккилээтэҕинэ кырасыабай бөҕө. Бу акация эмиэ саахай акация. Билигин эмиэ бу сибэккилээри турар. Билигин эмиэ сап-саахайынан сибэккилиэҕэ. Онтон муха? Онтон бу яблоня турар. Бу яблоня буоллаҕына эмиэ бу сибэккилээри турар. Бу манна оттотуор манан мас баар этэ, ону кини арый баһыйтаран бу хайдара маннык үүммүт. Онтон бу билигин ол маспыт хайаабыта ылбыппыт. Онон бу билигин дьэ бэйэтэ үчүгэй бэйдик үүнүө. Черемухабыт буоллаҕына так 19 саастаах. Уу, ырааппыт 19 саастаах уруут олох кыып-кыра 5 сантиметрдаах черемуханы куораттан аҕалан олоппутум. Онтуойум оттон эмиэ уута-хаара табыллан олох биир сылга олох 1 метр эбиллэн онтон да булаатан бу билигин сибити гына турар. Бу кэмҥэ наар дьоннор кэлэннэр манна фотосессиялыыллар, хаартыскаҕа түһэллэр. Уоннаттан бэйэбит эмиэ былырыын пандемиянан сибээстээн ханна да таххыбакка маннык хахалыы таҥаспытын иҥ кэтэн бараммыт эмиэ бэйэбит эмиэ бу кырасыабай туохпутунан эмиэ хайыыбыт, дуоһуйабыт. Үчүгэй дьи. Хайда эрэ маннык тиэргэҥҥэ киирэн кэллиҥ даҕаны бу черемуха минньигэ сыта муннугар хаба хаайар. Бу мастар бары күннээх ирэһэ бүлүүлэр дьон биир эмит мас ханы бүлүүр мас баар дуо? Оттон үксэ маннык бу астанар отонноох мастар күннээх сириһэ бүлүүлэр. Онтон ити бэс игин күлүккэ үүнэрин ото үүнэр. Бу күлүк сири хөбүлүүр. Бу балана уохта үүнэн турар. Бу былырыын астаммыта. Бу так төрдүс сылаха. Былырыын астаммыта быйыл бу дьэ сибэккилэнэ аҕай турар билигин. Ону оттон бу кэмнэргэ мин үнүр аҕайа хонуктааҕыта ыраастааммын, аһатаммын барытын маннык бэлэмнээбитим. Уонна оттон бу билигин хаамай сибэккилии турар кэмигэр зависть диэнэн ыһыахха сөп. Ону баллаатта мин зависть хайаабатаҕым мүөттээх ууннан ыспытым. Чтоб опыление баран үчүгэйдик бөдөҥ астаннын диэммин мүөттээх туоҕунан ууннан опрыскивайдыыбын, оччоҕуна элбэх тигээйи кэлэн опыляйдыр. Аны холобур мүттээх уонтугар өссө саахары эмиэ туһаныахха сөп буоллаҕа дии. Мүттээх уоннугар саахары эмиэ туһаныахха сөп, онтон ону хайаабат буоллахына ти маҕаһыҥҥа тыланнар билин зависть диэннэр. Ол оннугунан опыляйдыыбын. Ыстараҕын, аха, онтон онтойун балаана оччоҕуна олох тигээйилэр мүөккэ түһэр курдук түһэллэр. Очоҕуна опыление бардаҕына аһа элбэх буолар игин буоллаҕа дии. Оттон холобур бу биир уктан төһө элбэх аһылааччыгыный? Оттон бу былырыын табиэдэрэни кыайбатаҕыттан быйыл быйыл үчүгэйдик астаныахтаах ини. Аһын үчүгэйдик биэриэхтээх, онуттан быйыл элбэх аһылар ылыахтаахпыт диэммит оттон бу үлэ бөҕөтө барбыта бу ыраастаан барытын туоҕун кыччатан быһаан иин бэлэмнээбитим. Үрдүттэн быһан биэрэҕин да? Үрдүттэн быһабын. Оттон бу манна бэйэтэ эмиэ туспа туохтардаах. Ону биир икки икки сыла иин диэн туохтары кыраларын иин быһаттаан эбит уонна төбөтүн иккис сыллары эмиэ үс тугу хаалларан баран эмиэ быһабын иин. Чэ бэйэм таптаабыппынан харайаҕын. Көрөбүн аһаа. Сороҕун аһынаммын хаалларабын даҕаны быһыллыахтааҕын. Кыһын өттүтүгэр маны тугунан эмит бүрүйэҕин дуу эбэтэр уохта улаханнык бу биһиги тымныыбытыгар наадыйбат дуо? Наадыйбат олох тугунан да саппаппын. Бэйэтэ турар маннык. Күһүнүн кыратык ыраастаан биэрэбин уонна бүттэ уонна бардын саас оҥоробун. Оннуттан туоҕунан саас интавирынан ыстарааччыбын. Били үөннэммэтин диэммин туох паутинный клещ да буолар элбэх манна чэ ити листоедтар да хэбирдэҕин сииллэр так туох диэн баар этэний манна так Үөн-көйүүр иһин биир түһэр буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу уохтаны холобур киһи хас сыл хас сыл бу уохтаттан асылыахха сөбүй эбэтэр наар маннык аһын биэрэ-биэрэ турар дуу эбэтэр уларытыахха сөп дуу? Маны буоллаҕына хайыгын кырдьыбыт туоҕун угун ылан иһэҕин. Холобура биллэр кини кырдьыбыта баны сон суон буолар уонна уга уга гин э били сэбирдэҕэ гин аҕыйыыр. Ол, ол олору мин быһан ылан ылан быраҕан иһэбин. Очо киниэхэ хаҥалар таххан иһэллэр, онон бэйэтэ маннык хаҥардыллан иһэр. Анастасия Николаевна эн тиэргэҥҥэр өссө Марина сөбүлээн үүнэр эбит дии. Хаһан олордубуккуну уонна ханнык суордуйбу? Бу буоллаҕына малина туох сортобой диэн. Именно сорда диэн бу диэн биллибэт. Урут туохтан билэр дьоммут урут сааттан ылбыттар. Ону бээлэрэ размножи гынаннар бу биһиэхэ бэстибиттэрэ. Бу кини олорбута 6 сыл буолла. Ону бу малинаны аллаха көрүүлээх. Ону кини били силиһинэн эбиллэн иһэр. Силиһиттэн үүнэн иһэр, ханна баҕар тиийэн сөп. Онон буоллаҕына кинини ону көрөҥҥүн тууран быһан ровно маннык били грээдэ курдук хаалларан иһэҕин. Оччоҕуна буоллаҕына кини наһаа элбэх онно силиһиттэн үүнэн хааллаҕына ас биэрбэт. Онуттан бу мин мантан ас буолнай ылабын, хайыны быһа оҕолор сииллэр, сиэннэр олох мантан тахсыбаттар. Онон бу манан оттотунан бурдук суол оҥорбуппут специально киирэн талан сиир гына, ону ону таһынан буолнайы күн күн өрүүрүү үргээн иһэбит. Түргэнник астанар дии? Түргэнник астанар, аха. Оннуттан маны эмиэ аһатыахха, подкормкалыахха наада уонна уутун ууну эмиэ кутуохха наада. Буттан бу барытын туоҕа барыта оҥоһуллубута, араастаммыта гин только бу төбөтүн сарбыйа Төбөтүн уонча 15 сантиметр кыратык харбыйан харбыйыахтаахпын. Оччоҕуна харбыйдаххына туох үчүгэйдээҕий? Харбыйдаххына оттон били аллараатта ордук хайдан били сэбирдэҕэ улаатар. Это элбиир. Уонна бу холобур дьиикэй малина уонча биир нэдиэлэ эҥин эрэ курдук ас биэрэр дии. Онтон бу садка үүнэр малина төһөр астанарый? Бу олох күһүҥҥээҥҥэ дылы хаар түһүөр дылы астанар. Хаар түһүөр дылы астанар, онон оттон олох күһүн хойукка дылы хомуйабыт. Onun таһынан оттон бу крыжовник үүнэн турар. Бу эмиэ быйыл быйыл астаныахтаах. Былырыын кыратык астаммыта. Быйыл астаныахтаах, то бу төбөтө кыратык кыһын тымныы баҕайы этэ үлүйбүт, онуттан бу эмиэ быһыаҕым. Ото бу эмиэ барыта оҥоһуллан уже хайанан турар. Уонна ити эмиэ крыжовник турар. Бу былырыын күһүн олоппутум бу бу балаана инньэлээх крыжовник. Онтон буоллаана бу инньэтэ суох крыжовник. Инньэтэ суох крыжовник. Ото бу крыжовниктар уонна малиналар маннык сэргэстэһэ үүнэллэрэ туохха даҕаны мэһэйдээбэт да? Улаханнык мэһэйдээбэт бу специально бу маннык отонноох маска диэммин миэстэ хайаабытым. Үчүгэй инник үүнэллэр аха. Оттон ол ханнык үүнээйилэр туралларый? Буоллаҕына, ол буоллаҕына моонньоҕон. Моонньоҕон итиннэ хара кыталык баар уонна люция сорт баар. Onun ол таһыгар ити кыһыл хаптаҕас садовай олох бөдөҥ баҕайы астаах былырыын астаммыта быйыл эмиэ бу ити сибэккилэнэн аҕай турар. Онтон дьэ бу уп-уһун туох тыллаары сытарый? Бу буолна ежемалина диэн. Бу кини буоллаҕына маннык тардыһан үүнэр үүнэр эбит. Кини буолла ежемалина туох аһа малина курдук уонна өҥө хара. Хара уонна ньиэс баай малина курдук эмиэ. Оччоҕуна ежевика уонна малина холбоспутугар гибрид буоллаҕа. Аха. Оннук. Суордун хантан ылбыккыный уонна төһө түргэнник үүнэрий уонна төһө элбэх аһы биэрэр эбитий Анастасия эн кэтээн көрөргүнэн? Ежемалинаны буоллатта мин олох били хаҥа үүннэрэр буоламмын буттан үһүс ыйын сыла буолуо. Үһүс ыйын сыла буолуо, ону былырыын астаммыта. Ону уходун таппатым быһылаах. Маннык үөһэ таххан маннык үүнүөхтээх. Ону буоллаҕына мин маннык туох уурбатахпын сетка. Онон бала кини кыайан табыллан үүммэтэ, үүммэтэҕэ. Уонна оннуттан күһүн быһыахтаах эбиппин, ону быспакка хаалбыппын. Уоннаттан ити моонньоҕоннор эмиэ ити сибэккилии тураллар, оттон эмиэ тугунан мүөттээх уунан ыстарбытым. Уоннаттан билигин мучнистая росагин диэн туох ыарыы хайыаҕа эбирдэҕэ игин хайыыр ону сотору астаныан иннинэ фитоспоринынан иин ыстаран профилактика оҥороммун эмтиибин эмиэ. Анастасия Николаевна, эһиги тиэргэҥҥитигэр өссө бу хороҕор муостааҕы тутар олус интэриэһинэй тутуулаах хотон баар эбитчи. Ону биһиги бу сырда көрөөччүлэрбитигэр хайаан даҕаны көрдөрдөхпүтүнэ сатанар. Тоҕо диэтэххитинэ эһиги холобур ылаҥҥыт маннык хотон эмиэ туттан көрүөххүтүн сөп. Анастасия Николаевна хотон иэнэ түһэнии уонна дьэ хайдах туттубуккутун туһунан быһа сырда көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ эрэ. Онтон бу хотоммут алта да хэттэлээх үс ынахха диэммит былааннаан туппуппут. Оттон бу оҕолор тутан биэртэрэ арый үлэбитин аҕайатан хотон сыбаҕа суох уонна түннүгүнэн оппутун биэрэбит игин онон үлэбит арый чэпчээн турар. Уонна үчүгэйэ диэн бу үөһэттэ поликарбонат быйыл бэһис бэһис сылын кыстаатыбыт. Үөһэттэ поликарбонат сырдык баҕайы олох саас эрдэттэн туохтаммаппыт уот уот ыйын холбоммоппут күһүн хойукааҥҥа дылы эмиэ уот холбоммоппут уоннаттан сүөһүгэ эмиэ ньирэйгэ иһин олох үчүгэй сырдыкка тураллар буолла. Уонна кыһын эрдэттэн сырдаан киирэн барар буоллаҕа дии холобур кулун тутартаан, олунньуттаан хотон иһэ сылаас уонна сырдык буолар. Оннук сырдык буолар. Оччоҕуна биһирээтигит даҕаны маннык поликарбонат сарайы. Биһирээн олох сырдык, олох үчүгэй баҕайы астынабыт олох киһи дуоһуйа маннык үлэлиир манна хотоммутугар ити сибиинньэ оҕолоро ол сырдыкка астына-астына сыталлар хатастан доращивание сибиинньэ ылбыппыт сыл аайы ылабыт оттон куруутун сибиинньэлэнэбит били бэйэбит сиирбитигэр диэбит курдук Оччоҕуна тиэргэҥҥитигэр бу үүнээйиттэн, оттон мастан ураты сибиинньэ, оннооҕор курсалар, бөтүүк барыта баар дии. Барыта бар. Сөп. Онтон дьэ Анастасия Николаевна, хортуоппуй эмиэ интэриэһинэйдик үүннэрэр эбиккитти. Ол туһунан билигин баран көрүөххэйин күндү көрөөччүлэр. Эһиги эмиэ бу хортуоппуйу олордуу туһунан олус интэриэһинэй сүбэни билигин билиэххит. Анастасия Николаевна, дьэ бу эһиги хортуоскаҕытын билигин дьиэ иһигэр тутан турар эбиккиттии сөрүүҥҥэ. Ону хаһан таһдьа таһаарар былааннааххытый уонна бу олордоргутугар интэриэһинэй баҕайы ньыманы тутуһар эбиккит. Оттон бу мин рассадалыыбын. Март ыйга таһаарабын, март бүтүүтэ араскылата. Онно наһаа үчүгэй араскы сырдыкка күп-күөх араскыланар кини. Ол араскыламмытын бу 9 майтан саҕалааммын бу биирдии горшочекка олордобун. Бу горшочекпар буолна опилка уонна кыра буордаах. Онно биирдии хотуопуйу семенной хотуопуйу уурдаҕым дии били улахан нормальный били семеннойу. Онтойбун биирдии иһиккэ биирдии хотуопуйу олордобун. Онтойум бу бэйэтэ манна араскыланан үүнэр. Ол иһин мин балаана ыксаабаппын. Кини манна сылааска бэйэтэ үүннүн диэммин бу бэс ыйын саҥатыгар били хаһыҥнар иин ааспыттарын кэннэ таһаарабын. Ону холобура таһааран бараммын бу угун барытын көмө эһэбин. Онтон бэйэтэ түргэн байдык тахсар. Били почвата сылаас буолан кини сразу ылынан манна аллараа араскыта ким барыта баар бу үүнэн. Онуттан бу кини бастаан бу уга туга быктын даҕаны ол күнтэн мин биэһин биэс күнү ааҕан кээһэбин. Оччоҕуна уже биэһин биэс күнүнэн сиэхпин сөп. Анастасия Николаевна, онтон маннык олортоххо төһө элбэх аһы биэрэри уонна үчүгэй дии санаатыҥ дуо? Оттон холобура бу маны олоттохпуна от ыйын уон төрдүттэн уже сиэн киирэн барам. Уоннаттан сиэн киирэн барабын, уоннаттан атыылыыбын. Сордуттан тутулуга хуохта? Отон сордуттан тутулуктаах ранее Тулунский ранее диэн олох отон эрдэ хайыыр. Оннуттан якутянка им бассар биэс күн холобура разницалаахтар, оннуттан бу эрдэ олоппутуҥ уже онтуота хайаабат. Онтон бу араскылыы турар кэмигэр эбии уу кутаҕын дуу эбэтэр хуохту? Бу араскылыы турар кэмигэр уу кутан, наһаа кууран хааллаҕына оттон эмиэ хайыыр, оттон гынан баран наһаа требуйдаабат кини хотуоппуй бэйэтэ иһиттэн аһыыр буоллаа дии. Ол иһин буоллана хим биир уу кутабын. Көрөммүн уу кутан биэрэбин. Наһаа Анастасия Николаевна, бүгүн мин эһиги тиэргэҥҥитигэр ыалдьытааммын олуһун үөрдүм. Бу кылгас сайын кылгас күннээх сайыммытыгар оҕуруот арааһын эгэлгэтэ, сибэкки арааһа, от-мас барыта үүнэр эбит. Ону эсэ даҕаны кэлиэхпит дии саныыбын. Онтон бу билигин хаҥа олордуна сылдьабыт. Бу олордунан туохпут да улаханнык үүнэ илик. Аны күһүн кэлээрин ыҥырабын. Аны күһүн манна барыта сибэкки, цветочный райфоллар. Уоннаттан туоҕум хаппыыстам, луугум барыта үүнэн турар буолар. Онуттан кэлэн дьоҥҥо көрдөрөөрүҥ уонна мин эмиэ сүбэ мобильнай. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, бу сырда биһиги Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин Гуляевтар дьиэ кэргэттэриттэн эфиргэ таҕыстыбыт. Көрсүөххэ диэри.